Ɛ nɛr malä kɛ nhiam wëë kɛn ɛ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruaacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Dee yɛ nɛr kɛ ciöt Nuɛri kɛ ɣöö canɛ cäŋ mɛ can jɛ cop. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 3 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Jɛn cäŋ dan ɛn banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ jɛ. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi kɔn ɛ tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy dhɔaaran banɛ kɛ liŋ ɛnɔ. Ti kɔn kɛ lɛr ti cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan ti bi kɔn kɛ lat ɛn walɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tin banɛ kuɛn thi̱n kɛ rik tin kɔn in ca rɔ la̱r dhɔran. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛ cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ, ɛnɔ banɛ kɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn wä Online TV channel, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n der lɛr mi der jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kä go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn lat kɛ gua̱a̱th mi bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ jɔw mi banɛ jɛ cu liŋ a gɔaa. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö walɛ cäŋ kä 3 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mi banɛ jɛ liŋ. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi rɔɔd kɛpɛ kä rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, kɛ ɣöö bia tin kɔn tuɔɔk bia kɛ ŋa̱c. Kɛ lɛr ci tuɔɔk ɛn walɛ rɛy dhɔaaran, kä Old Fangak ŋäc kɔnɛ kä Fangak County. Kɛ riɛk dan cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛn dan, ɛn walɛ cäŋ kä 3 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Gua̱th mi ca dhɔran ca jɛ bök, helicopter kiɛ Antonov, duŋ South Sudan, duŋ Kiir Mayardit. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛnɔ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy, ti cop kɛ ŋuan ti ci tɛth niɛn kiɛ ti ci li̱w ɛ rɛy bo̱k ɛmɛn cikɛ bo̱k kɛ jɛ. Ca nɛy ŋuan ca kɛ näk kä rɛydiɛn te gaat ti tiɛn tekɛ thi̱n. Kä ti mɛn bä tekɛ thi̱n. Ca jɔw ɛmɔ ca jɛ la̱t. Ɛ rɛy nɛn tin kɔn tin ci li̱w, kɛ ɣöö ci nɛy ŋuan cikɛ li̱w, kuackɛ pek rɔ̱diɛn, but mɛn cä jek kä ca la̱t, wakɛ nɛy ŋuan ci li̱w wäni. Nɛy ti 25, gua̱thdan in ci rɛy nhial cɛ bo̱k thi̱n, kɛ ɣöö rɛy nhial kɛ rɛw, kɛ rɛy nhial kɔn ci bo̱k kɛ drone diɔ̱k. Kɛn drone in kɔn ci bo̱k tin ca jak, ɛ kiɛl Kiir, kiɛ nɛɛk Nuääri, Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ diaal, ce̱tkɛ mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, wun da̱ŋ diɔ̱k ti nɛn yɛn kɛ ti, ram ɛ nhiam ɛmɛ, ɛ cɔl Thɔn Balok, wut ɛmɛ jɛn Vice President Bol Mel, ɛnɔ wut ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ jɛn Paul Nang, ram ɛ da̱a̱n ɛn ti dec tëë piny dɛr rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛn da̱ŋ diɔ̱k ɛ kɛn gui̱i̱n kä mɔ. Rɛy riɛk kɛ mëë ci, mɛn ci kɛn la̱t ɛn walɛ rɛy dhɔaaran, cikɛ nɛy 25 ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä Old Fangak. Gua̱thdan ɛn ci kɛn ɛ bo̱k kiɛ ci kɛn ɛ bar kɛ mɛc, rɛy nhial, cikɛ bo̱k rɛy duël walɛ cɔal kɛ MSF, Médecins Sans Frontières, organization ɛmɔ, mɛn, kun a lɛ la treat kiɛ käm na wal, ci kɛn, duël wal ci kɛn ɛ bo̱k. Duël wal ɛn ca bo̱k ci kɛn ɛ waŋ mɛni wal kɛ diaal tin te rɛydɛ, ɛ jɛn mi jak naath kɛ ɣöö bi naath li̱w rɛydɛ. Kɛ ɣöö ti ji̱ buɔ̱n tekɛ rɛydɛ, ŋäc kɔn ɛn ɣöö thilɛ duël wal mi kɛn ɛ cɛ tekɛ nɛy ti te rɛydɛ. So kui̱c ɛmɔ ci kɛn ɛ target ɛn duël wal. Mi ca lat ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ war crime ɛn ɣöö bi ba duël wal ba jɛ target ɛ kumɛ. Lɛl kɛnɛ ŋäc kɛnɛ cɛ rɛm ŋäc kɔn ɛn ɣöö go̱r kɛn ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. Ŋäc kɛn gua̱thdan dee kɛ nɛy ŋuan dee kɛn kɛ jek thi̱n ɛ duël wal kɛ jɛn gua̱thdan na wä thi̱n cäŋ cɛ muɔ̱ny ji̱ kɛ malaria, typhoid, kiɛn juecɛ ka̱m mɔ ɛ ba guic la wi̱i̱ duël wal so ci kɛn ɛmɔ ci kɛn rialikä. Ci kɛn nɛy 25 ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛnɛ ŋuan ti ci tɛth niɛn. Ɛn pek rɔ̱diɛn ŋot ɛ ka̱n ɛ lat mi ca jɛ lat bä jɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn wä Kiir Mayardit wee na bo̱k kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Fangak ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö ca kɔn lep bɛl ɛn ɣöö tëëkɛ ka̱n tin da̱ŋ bäŋuan ti jiäk kɛ ka̱n tin da̱ŋ bärɔw ti gɔw. Nɛmɔ, jɛn plan ɛ da̱a̱n ɛ ci kɛn ɛ la̱t lät. Ɛn plan ɛmɔ, ɛ plan ɛ ci kɛn ɛ rialikä. Dɔ̱ŋ ri̱wdan dɔ̱ŋ kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. But Kiir ci kɛn ɛ plan, they plan everything. So ɛn mi tuɔɔk kä kɔn ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ca rialikä Kiir Mayardit. So mi ɛ ji̱ ram mi mɔ dɔ̱ŋ kui̱c mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti diaal ca kɛ plan. Ɛn mi tuɔɔk kä kɔn tuɔɔk ɛ kɛ reason mi ci Di̱ŋkani kiɛ Ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ rialikä. So ca kɔn rialikä ɛn ɣöö ba kɔn nɛ kɔn ɛ ti kɔn la Nuääri. Duŋ mi liŋ kɔn jɔw ɛmɛ kä wut ɛmɛ, wut in cɔal kɛ Michael Makuei Lueth. Derɛ gɔaa bä jɛ ŋa̱r tämɛ bia jɛ liŋ ɛmɛ da̱a̱n latdɛ. Hostile communities, these communities, they are not all hostile as such. Because even within the hostile communities, there are few who are reasonable and understanding. Ala mi cɛ lat gua̱a̱th mɛ jɔw cia liŋ ɛ jɛn inɛnɛ, a jɛn dee Nuäär wɛw dee kɛ jiɛɛn rɛy wec Nuääri. Kɛ ɣöö jɛn to within the hostile community, there are a few who are friendly to the government. A jɛn rɛydiɛn ala, these are kɛn in kɔn in yɛn in kɔk rɛydan kɔn in kɔn la Nuääri. nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit ti la kä kula no̱o̱ŋ information. Ɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kiɛ Nuäärä tɔ̱ dee kɛ jiɛ rɛy Nuääri kɛ ɣöö bikɛ Nuääri kulɛ näk. So jɛn jɔwrɛ liŋ yɛn ɛmɔn ɣöö cɛ lat already frankly, okay, latdɛ jɛ jɔc ci kɛn ɛ tɛɛ kɛn ja̱a̱ŋ ala näkdan, ci kɛn ɛ ka̱m raar. Kä ba kɔn näk ala thuɔ̱k kɛ ɣöö kɔn mi thilɛ kɔn mat ci kɔn raan go̱r nɔ bar raan rialikä, bi ja̱a̱ŋ bikɛ kɔn näk ɛ lɛm lɛm ɛnɔnɔ. Ruac kɛnɛ jɔc ɛnɔ ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ. So banɛ wä thi̱n täämɛ bä kɛ ɣöö bi kɔn ɛ liŋ kɔn ɛn ca lat. Ɛ nɛy ti kɔn ti la Nuääri tin te kä Jubɛ tin cuŋ kɛɛl kɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö la̱tdiɛn ɛŋu kɛn kɔn wä thi̱n. Canɛ ji̱ nyɔk ɛ liɛŋ nyɔk kä mɛn dɔ̱diɛn mɛ latdɛ Michael Makuei Lueth. But they are the minority. This does not mean that we have denied them. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn nɛy diaal a ti kɛn kɛ pa̱nykiɛn kɛn kui̱ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ minority rɛy Nuääri kɛn ti kɔn ti la Nuäär wä tin ca Nuääri yakä kɔak. So jɛn liŋ yɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn kɛn nɛy ti rɛy Nuääri ti dee kɛ jiɛn ci kɛn te kɛɛl kɛ Nuääri, so dee kɛ rɔ̱diɛn woc rɛy wi̱c, ɛn daan te Nuääri thi̱n dee kɛ Nuääri kula näk freely. Kɛ ɣöö ca categorize already ni ɣöö tëëkɛ hostile community kä Nuääri, hostile counties, i̱ kɛ friendly counties. So mi nɛn yɛn mi daan la lat kɛ ja̱a̱ŋ already ci kɛn coordinated ɛnɔnɔ. So canɛ jɛ liŋ mi lat ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Because in every community there are hostile majority, and if the majority are hostile, then they are deemed to be all hostile. Okay, ɛ jɛn mi nɛy ti ŋuan ala mi ŋuan ji̱ jiäkni gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö cɔl kɛn Nuääri ni ɣöö kɛ nɛy ti jiäk, nɛy ti ŋuan ɛ tɔ̱ bakɛ cɔl ni ɣöö kɛn kɛ hostile. So ci na bi lɛ kɛɛr bä kɛ friend ni tin tiɛɛni kɔn tin te rɛydiɛn bakɛ näk kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin tɔt tin cuŋ kɛ kɛɛl. Mi nyuuth ni ɣöö tämɛ ala rɛydan ti kɔn kɛ Nuäär wëë ci kɔn a bi lɛ go̱r nɔ banɛ jɛ ta̱a̱ ɛnɛmɛ. So kɔn Nuäär riɛkdan ɛ ɣöö Nuäär wëë ni te kɔn kɛɛl mi ci kɔn kɛ bi nyuɔ̱th mɛndan in la̱t kɛ kɔn ɛ jiäk ma ci kɛn ɛ bi liŋ. Thilɛ mi bi kɛn ɛ ŋa̱c. So jɛn duɔ̱ɔ̱pidan ɛ na̱k kɛ kɔn kɛ ɣöö Nuäär la kɔn ɛ duth kä kɛl bi kɔn ram mi guic kɔn bi guic ni ɣöö ram mɔ dämuɔɔr kɛ jɛ ramdan gua̱li ni kɛ kui̱dɛ. Run puɔ̱nydɛ jɛ ramdan ba kulɛ lɔ target kɛ jɔak ba kulɛ lɔ wiɛɛ kä ji̱n ɔ ca ji̱ moc kɛ riɛk ni wän. So kɛn Nuäär wee kɛn ca jiök ɛ tämɛ Michael Makuei Lueth ɛn ɣöö yɛn dee yɛ rɔ̱dun woc rɛy Nuääri kɛ ɣöö run ca yɛ bi lɛ target. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r ɛn jɔak kä kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. So ɛn ɛ Nuäär ɛmɔ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl ɔ kɛ ja̱a̱ŋ bia cu ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ in mi Nuääri kɛ ɣöö näk ɛ ci tuɔɔk ɛn tämɛ näk ɛ Nuääri mi näk kɛ helicopter ja̱a̱ŋ guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ cakɛ bi jek. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɔ tekɛ thi̱n. Guic kɛn ɣöö cikɛ cik plandiɛn cɛ succeed. But ŋua̱lɛ kä riɛn ɛ gɛɛr. Nuäär wee ŋua̱lɛ kä riɛn ɛ gɛɛr. Diɛn guic ɣöö ɛn tämɛ wä yɛn ɛ gua̱a̱ lo̱ŋ na̱k kɛ Nuäär in kɔn tin lo̱ŋ nyier yɛn kɛ na̱k kɛ ja̱a̱ŋ. Wä yɛn dualɛ na̱k kɛ Nuäär in ŋu cia kumɛ jakä ja̱a̱ wä kumɛ ja̱a̱ŋ mi näk ni yɛ ku target ni yɛ näk kɛn kɛ mɛn ɛ gaat. Mëë ca̱ŋ kɛ Nathir cikɛ na näk ni näk mɛn ɛ gaat kɛ rɛy nhial. Ɛn tämɛ jɛn ɛ tuɔɔk ko̱o̱l Fangak näk kɛ na. Run ba county dɔ̱diɛn. County mi a thi̱n mi gui̱i̱r ɣɔn ɣöö den ɛ friendly to Kiir. Run ba jɛn county dan ba nyɔk ɛ target. So gua̱a̱n ɔ dee kɔn raan mat kɛ ɣöö banɛ ji̱ regime ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ jek bi kɔn kulɛ nyieny kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ dee rac jɛn lɛr nhiam ɛn ɣöö go̱o̱rä dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Mi bi kɔn kä Nuäär tëë kɔn tëë ci bi raar ɛ wi̱i̱ kä Juba. Tëë ci lat ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö kɛn ɛ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ Nuäär kɛ ta̱yɛ dan ɛ ci Doctor Lumoro ci ruac kɛ jɛ mëë cikɛ Doctor Lumoro ci kɛn ɛ condemn. Right now jɛn ca jɛ clarified ɛn ɛ Michael Makuei Lueth. Ɛn ɣöö ɛn ɛ raan ɛn ɛ Nuäär majority ni kun mi ŋuan kɛ la hostile ɔ, ba kɛ cɔl yɛ cɔl in diaal kɛ yɛn hostile. It does not matter whether ti kä kum Kiir Mayardit kiɛ ci ti kum Kiir Mayardit, as long as county du mi ŋuan ni ti lo̱k kɛ Kiir Mayardit ba yik cɔl ɛn ɣöö jɛn ɛ county mi jiäk. So you don't have the right to claim or to talk against Kiir government. Jɛn daan lat kɛnɛ. So mi dee thiecdan kulɛ ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir tin gui̱i̱r ɣöö kɛ Nuääri. Ɛŋu mi bi kɛn ɛ lɛl ɔnɔ? Bi kɛn ɛ condemn mi ca lat ɛ walɛ rɛy wec kä Fangak kiɛ bikɛ biɛt. Kɛ ɣöö kɛn wä kɛ luɔ̱cni rɔ̱diɛn Doctor Lumoro mi lät kɛ jɔw du Michael Makuei Lueth kɛnɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k ti nɛn kɔn ɛ ti. Cuɔl Thɔn Ba Lɔk kɛ wi̱r cual Bol Mel kɛ jɛn wi̱r cual Paul Naŋɛnɛ. Ɛ kɛn i̱ tin kɔn ti lät kɛ wi̱c Doctor Lumoro. Doctor Lumoro wëë lan rien mi ca lat ɛ kɛn gaat ti̱ti̱. These are the killer tin kɔn na̱k kɛ kɔn kɔn Nuääri. So mi kɛn kɔn kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ gua̱a̱th thilɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ wä nhiam kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛn wä banɛ gua̱n tɛ̈ran banɛ jɛ ŋa̱c. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ tɛ̈ran ŋuankɛ. Ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n Tɛ̈t, Bär, kɛ ti cual kɛ tin ɛn ɣöö Jäpɛni kiɛ Murle. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈ran ɛŋa. Mi lɛ kɔn yuap biɛt baaŋ, ji̱ thi cɛ thuɔ̱k ɛ walɛ i̱ ci mal ben thilɛ mi cual i̱ mal. Nuääri cua rɔ̱dun jakä ja̱ dua̱a̱r. Yɛn bia gua̱n tɛ̈ran bia jakä ja̱ friend kä yɛ. Kä jɛn cɛ näk pan. Please ŋa̱cɛ gua̱n tɛ̈run. Nɛy ti ŋäc kɛn gua̱n tɛ̈riɛn. Gua̱n tɛ̈ran kɛ, gua̱n tɛ̈riɛn kɛ kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Thil gua̱a̱th mi dee kɛn Nuɛr päl, ci kɛn ɛ dee päl, kä ci kɛn ɛ dee päl. Ɛn gua̱a̱th dan ti thi̱n ɔ ji̱n cuali Nuɛr ca i̱ bi päl ɛn ɣöö ti Nuɛr wi̱c ɛmɛ kɛnɛ mɛ nɛnɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö thil i̱ päl ca i̱ bi päl. A cäŋ ca ji̱n ci liŋ a puɔ̱nydɛ wut ɛmɛ ɛn ɣöö wec mi ŋuan ni nɛy ti jiäk thi̱n. Ti ci cuŋ kɛɛl cɔl kɛn nɛy ti kɔn tin ku kɛn kɛ lɛ näk i̱ nɛy ti jiäk. I̱ kɛn i̱ wa yɛ nak kɛ lɔr ɛ baŋ. Ŋuani bikɛ rɔ gɛr gua̱a̱th ɛ bee ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ mi dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Nuɛr in kɔn tin la Nuɛr wɛw tin te rɛy wi̱c kä Juba. Ɛŋu mi bi kɛn ɛ lɛr ɛn tämɛ kä jɛn ɔ kua tar gɛn ɛ ka̱n ti̱nikiɛn tin kɔn guic kɛn kɛ ni wä ku kɛn kɛ defend ɛ nyɔk ca message in ɛ dan ca jɛ revert. Kiɛ ca jɛ reverse. Ca jɛ reverse ɛn tämɛ ca jiök ɛn ɣöö yes. Ɛ ɣöö kɛ wi̱i̱ ti kɛ hostile counties kɛ ɣöö kɛn ci kɛn cuŋ kɛ nɛy kɛɛl. Ɛnɔ. Ji̱n ŋi̱i̱c ji̱n ram kɛl kä ruaadɛ ji̱n minority, so majority mi jiääk ɛmɛ ji̱n bɔni ba i̱ cɔl ɛn ɣöö ti hostile counties. So mi nyuun yɛn ɣöö mɛn ca lat ɛn ɣöö ci kɛn lat ɛn ɣöö kɔn te rɛy kä Juba ɛ zero, thil mi ci kɛn ɛ lat. So jɔw mɛ dee wä kä yɛ dee yɛn liŋ ɛnɔnɔ. Michael Makuei Lueth, ɛ jɛn i̱ yɛn ɛ kɔl a Nuɛɛr wɛɛw, wä jɛ rɔ̱dun rɛy Nuɛɛri. Ɛ nɛ näk Nuɛɛri, wä jɛ rɔ̱dun. So mi wa ji̱ kɛl kɛ Nuɛɛri ba ji̱ näk. Yɛn ɛ ti kɔn ti la message la ka carried out. Ɛnɔ, kɛ kui̱ jiɛc ɛn Bo̱r mi dɔ̱ŋ tëë mi go̱r jiɛc Bo̱r ɣöö bɛ la̱t kɛ ɣöö bɛ Nuɛr bɛ ɣä gaŋ, bia message ni yua̱t. Bia Kiir Mayardit bia jɛ jiök ɛn ɣöö wërɛ nɛ tëë ni nɛnɛ. Ɛ jɛn ca la̱r yɛ mɔ jian rɛy Nuɛr kɛ ɣöö run ŋuun Nuɛr yɛ jek cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. So Nuɛr gɔaa derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛn jɔw mɛ jɔw mi go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ɛ ban nyɔk jɛ kɛ lɛt rɔ̱diɛn kɛ ɣöö lɛr ŋuan kä ɛn bia tekɛ mal.